オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマにネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はレミー先生です。レミー先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour tout le monde, c'est Rémi. Vous vous portez bien? Minasan, konnichiwa, Rémi desu. Gokigen wa ikaga deshou ka? Moi, ça va bien. Mais je suis un peu peiné par la situation du Covid-19 qui ne semble pas vouloir s'arranger. Shingata coronavirus no shusoku ga miezu. Tsurai desu ga watashi wa genki desu. Mais gardons le moral et parlons de choses plus joyeuses. Demo genki dashite, nanika tanoshimono ni tsuite, hanashimashou. Personnellement, j'aime beaucoup le mois de février. Pas vous? Kojin teki ni, 2月が好きです。Minasan wa, dou deshou ka? Nous avons déjà eu, le 2 février cette année, Setsubun au Japon et la Chandeleur en France. Kotoshi no 2月2日には日本では節分が、そしてフランスではLa Chandeleur という祭りがありました。Pour ceux qui ne le savent pas encore, je vais vous l'expliquer brièvement. まだこの祭りのことをご存知でない方のために簡単に説明しますね。Le mot la chandeleur tire son origine du mot chandelle. La chandelulu no yurai wa chandelle, candle kara kitte imasu. La chandeleur est célébrée 40 jours après Noël. La chandelulu wa Christmas kara 40日後に行われます。日本語では聖職祭や聖母お清めの祝日と呼ばれます。Ce jour-là a lieu une messe dans les églises où l'on allume des chandelles. この日、教会ではろうそくに火を灯してミサが行われます。Les chandelles sont utilisées comme symbole de la lumière du soleil qui nous protège du mal. Mayoke no tame, taiyo no hikari no symbole to shite candle ga tsukawaremasu. Au Japon, vous utilisez pendant le Setsubun des haricots. Et nous, en France, nous utilisons des chandelles. La méthode est différente, mais le but reste le même. Nihonjin wa mayoke no tame ni Setsubun de mame o tsukau ippo de, フランス人はキャンデルを使います。方法は違いますけど、目的は一緒です。Mais ce jour-là, non seulement les chrétiens, mais aussi les Français en général mangent des crêpes. でも、この日は一般的にキリスト教徒だけでなく、たくさんのフランス人がクレープを食べます。C'est pour cela que cette fête est connue également pour s'appeler la fête des crêpes. そういうわけで、別名クレープの日として知られています。En fait, autrefois les Celtes fêtaient l'attente du retour du printemps en faisant des crêpes qui avaient la forme du soleil. 実は昔、春を待ち望むケルト人が太陽の形をしたクレープを祭りに使ったという話もあります。Voilà,
J'espère que ce petit récit vous a plu. Hai, la chandelle ni tsuite setsumei shimashita ga, ikaga deshita ka? Ensuite, ce que j'aime aussi en février, c'est la Saint-Valentin. Soshite, 2月にある Valentine Day mo suki desu. Maintenant que j'habite au Japon, en plus d'un petit cadeau, j'ai même droit à du chocolat préparé avec amour par ma petite fille. Ima, Nihon ni sunde ite, watashi no musume kara chisai presento to issho ni aijo ni tappuri no tezukuri no chocolate o moraemasu. En France, les hommes comme les femmes offrent uniquement un présent à la personne qu'ils aiment. Mais au Japon, j'ai entendu dire qu'il existait une pratique qui s'appelle le giri choco, que je pourrais sans doute traduire par le chocolat de la politesse. France de wa, suki na hito dake ni, dansei mo, jousei mo, otagai ni presento o ageru koto ga dekimasu. Demo, Nihon de wa, giri choco toいう習慣があるのを聞きました。私がフランス語に翻訳するならば、礼儀のチョコレートと翻訳すると思います。Si j'ai bien compris, ici au Japon, nous pouvons recevoir une boîte de chocolat d'une femme, mais qui le fait juste par politesse, et non pour une raison sentimentale. もし私がちゃんと理解できているとしたら、日本では愛の気持ちだけでなく、礼儀としてチョコレートがもらえますよね。Mais cela veut-il dire que si l'homme accepte les chocolats, qu'il doit alors obligatoirement faire un présent en retour à la What Day? Si c'est le cas, ça doit être terrible financièrement. でも男性がそのチョコレートを受け取ったら、必ずホワイトデーにまたその女性にプレゼントをあげなければなりませんか？そうだったら経済的には大変ですね。さて、本日のアラカフェとは2部構成でお届けします。第1部は私レミがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は1月中旬にデビューされたナオコ先生をご紹介します。Allez, c'est parti pour la leçon. それでは早速レッスンを始めましょう。Aujourd'hui, j'aimerais vous apprendre diverses manières d'utiliser le mot bien. 今日はbienという言葉のいろんな使い方を紹介したいと思います。Bien, commençons. では始めましょう。Premièrement, voyons d'abord son utilisation comme adverbe. まず、副詞としての使い方を見ましょう。On peut employer bien avec le verbe aimer pour parler des goûts. aimer という動詞と一緒の時には、お好みを表します。J'aime bien aller au cinéma. J'aime bien aller au cinéma. 映画館に行くのが好きです。Ou encore avec le verbe sentir pour exprimer un état général. また、sentir 感じるという動詞と一緒の時は一般的な状態を表します。Je me sens bien avec lui. Je me sens bien avec lui. 彼といるのが心地いいです。Je me sens bien. Je me sens bien.
Kibun ga ii desu. On l'utilise aussi avec des verbes pour exprimer la qualité. Shitsu o hyougen suru tame ni mo tsukaimasu yo. Il parle vraiment bien japonais. Il parle vraiment bien japonais. Kare wa hontou ni jouzu ni Nihongo o hanashimasu. Il dessine bien. Il dessine bien. Kare wa e ga jouzu desu. Bien peut être également utilisé devant un adjectif. Dans ce cas, il prendra le sens de très. Vraiment. Bien wa keiyoshi no mae ni mo tsukaimasu yo. Sono toki wa tottemo, mata wa hontou ni toいう意味になります。Cette ville est bien jolie. Cette ville est bien jolie. この街はとっても綺麗です。C'était bien bon. C'était bien bon. とっても美味しかったです。Je suis bien content de te voir. Je suis bien content de te voir. あなたに会うのが本当に嬉しいです。Autre utilisation, bien est également utilisé naturellement pour confirmer quelque chose. Comme ceci par exemple. 他の使い方は何かを確認したいときも使いますよ。Je suis bien chez Marie? Oui, oui. Vous êtes bien chez elle? Je suis bien chez Marie? Oui, oui. Vous êtes bien chez elle. Marie no uchi de attemasu ka? Hai. Tashika ni kanojo no ie desu yo. Ensuite, bien en tant qu'adjectif sera généralement précédé d'un verbe d'état. Il est utilisé pour donner un jugement moral ou intellectuel. そして、状態を表す動詞の後ろに bien が形容詞として使われるときは、道徳的なまたは知的な判断を言うために使われます。Ce maire est bien. Ce maire est bien. この市長は立派です。Ce film me paraît bien. Ce film me paraît bien. この映画は良さそうです。Tu as eu une bonne note. C'est très bien. Tu as eu une bonne note. C'est très bien. いい点を取ったね。いいですね。Ce livre a l'air bien. Ce livre a l'air bien. この本は良さそうです。Vous pouvez le rencontrer également dans des expressions comme こういう予言で使っているのもよく見かけると思います。Ça fait du bien. Ça fait du bien. 気持ちいい。Les affaires vont bien. Les affaires vont bien. 仕事がうまくいってる。Cependant, attention. Lorsque vous parlez du goût, de l'odeur, du niveau ou encore d'une sensation physique, vous devrez plutôt utiliser l'adjectif bon. でも注意してください。味や匂いなんかのレベル、身体的な状態のことを言うときには形容詞のbonを使ってくださいね。Je vous laisse avec quelques exemples
avant de vous quitter. お別れの前に、例文を紹介しておきますね。Ce chocolat est bon. Ce chocolat est bon. このチョコレートは美味しいです。Ce gâteau sent bon. Ce gâteau sent bon. このケーキはいい匂いをしています。Ce guitariste est très bon. Ce guitariste est très bon. このギタリストはうまいです。C'est bon de faire du sport. C'est bon de faire du sport. スポーツをするのは気持ちいいです。いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À bientôt! レミー先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。本日は1月22日にデビューされた久しぶりの日本人講師、なおこ先生の魅力をご紹介します。2012年からフランス語を教えているなおこ先生ですが、以前はフランスのパリで15年近くを過ごし、ファッション業界で働いていたそうです。そのためフランス文化やモードに大変詳しく、デザイン用語から商談や翻訳まで、ビジネスの様々なシーンに応じたレッスン提供が可能です。日本人学習者にわかりやすい板書と解説を行い、文法、発音、聞き取りなどがバランスよく入っているため、内容の濃いレッスンが魅力です。なおこ先生は、優しく穏やかな雰囲気をまといながら、話すと朗らかで楽しく、知識と話題が豊富なので、どんなシチュエーションの会話レッスンを希望しても、話が楽しく弾みます。すべてのレッスンが価値のあるものになるよう、生徒ファーストの思いやりが随所に感じられるので、全レベルの生徒様にお勧めできる講師です。豊富な知識と経験を生かし、生徒ファーストの指導を行ってくれるなおこ先生のフランス語レッスン。ぜひ一度受講してみてくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブル・アン・フランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブル・アン・フランセお問い合わせ宛てに、お名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。
それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。